Lok Sabha Citizen Amendment Bill 2019 passed Taukre, Awang Nopok Lamdam State Sing the Bill is Mayok Sanction Kid General Strike Manunda, Asok Gapan Kasu Tokre. Citizenship Amendment Bill na Awang Nopok State Kimyam Gitung Gipunsirolda, Mongpam Tobi Boy in the Tokland and Norris India Development Party na, Bill is Awang Batak the condemn Torkli. Trade Union sing na kaukiba pung kontra taruga bari Citizenship Amendment Bill gi mayok kan neso na kaukiba pung taramato gi General Strike na the state sigma usagi consider chaun akayo ti krei. Trade Union sing na kaukiba namin ini gi nationwide General Strike gi sharuka moy na Manipur da su government gi tungan biloy sang gi employees sing na sinthal lep to kongdang sanction krei. Horticulture Department gi ayaba yaudana state sida mapanda gi pusilak pa horticulture gi polam pumbada ating bat layraga ni han minister Thonawdum Sam Kumar lautok rei amasung court case laibana marmoiraga MPS na loba exam kaya gi fal haido pangamdana laibani haina commissioner gi chairman Dr. Konsam Himalay na fondorok Manipur Jari Adom Ning bit impact news ne hauzik pungza sipop gi marui pausing miam de pijari Lok Sabha da Citizen Amendment Bill 2019 passed Taukre Awang Nopok Lamdam gi state sing da bill sig mayok to sanction ki General Strike manungda Asok Gapan Kaya mas Tokre Meghalaya amsung Manipur da lengak sem yaw National People's Party NPP na BJP ga sadmina batok labayana lairi Citizenship Amendment Bill 2019 na singasi Lok Sabha gi House ta khana naina na ba masung pass tauna na gidamak pukhalaki bill adu khana gi matam da Congress down opposition gi party sing House ta gi mapan thoki ba loina na opposition yaudana pass tauki bill si pass taudana na bawang nopuk lamdam sing da Northeast Students Organization nisona luchingduna kauki ba ban manungda Assam amsung Tripura da chaun irang thoki Tripura ki Agartala da bill sig mayok ta yaning do phong to na protest to ki miambo police na tankai na bahot na miyoi taruk lom fibam thina soki nakalamuram da web portal time 8 ki matung ina NPP gi national president oid Meghalaya gi chief minister Conrad Sangmana bill si pass to rabadi NDA gi tokani han lauthok ki laibana state ani si gi laingak ta marai chaithar pa yana lairi Impact News na fangu pau the NPP Manipur State Unit so hauzik shem le bestere sig lengak tagi tangai phadrabadi tok pa yana lairi Citizenship Amendment Bill 2019 is na Awang Nopok State ki miyam gi tungi punsirolda mongpham tobi boy na thok la na Northeast India Development Party NEIDP gi maike gi bill si awang bathak ta condemn torkli Awang Nopok State singi regional party amona bill si gi mayok to wakan mi phama mahing tang mapanda tera kaithel chatharaga ni hana NEIDP Central Working Committee Vice President Narengbam Vishwajan fongdorkli Tera amudon lerek leba NEIDP CWC gi loisang da pangtok pa pamu singa unaba mada Vishwajit na billasna ek oina sanaba tarabadi Assam Accord 1985 ki base year 1971 amasung Manipur miyam na claim tawriba base year 1951 gi wahantok leiroi Awang Nopok State singi apikpa furup sing musilak pa yabag achawba lambi ama oiga dorba bill asig mayokta Manipur amasung Awang Nopok ki miyam na lorok pa warep khudimata NEIDP na sagot kani hana fongdoraki Northeast India Development Party na awang bathakta amadi akan mamongda condemn tawjari amadi Manipur amasung Awang Nopok ki miyam lorokpa warep khudimakta thawai hakchang yauna mangjil thajagani loina na lakliba January gi tarik 9 gi ayuking pung 10 dagi tera kaithel da Northeast India Development Party gi oiba wakat mipamama Citizenship Amendment Bill 2016 gi mayokta phamjagani haina leibak miyam gi maphamda laukthopsari Northeast India Development Party na awang bathakta
Ngasigi mifam adu saruk yakiba NEIDP Mizoram Unit ki President Z Fanaina Vilasi Levagasi Constitution ki saktam the chaun singnaba mane line laisol karakakta da ayan khudong chaba pidun awang no pu state ki leisure riba saktam masida chaun akai pi gadaba billasibu NEIDP Mizoram Unit ki maike degiso awang thakta yaning de hana fongdoroki. This Citizenship Amendment Bill 2016 is a threat to the basic structure of the Constitution. Because under Article 14, which stress equal protection of law and equality before law, this has been disrupted properly with this bill. Because a few religions have been giving priorities, and only 3 countries have been prioritized under this bill. So my question is there really equality before law and equal protection of law under this NDA government? This Citizenship Amendment. Lok Sabha dengan Citizenship Amendment Bill pass tau giba se India government na Northeast India gi yellow mi singbu ikai khumna da bani hana Northeast Students Organization niso gi chiro lam da phongdorakli niso na ngasi Northeast India gi mafam singda Pakistan billas gi mayok the protest tau ki makata na su issues gi matang da ahen makhongjang sanction ki gani hari Citizenship Amendment Bill 2016 bu Lok Sabha da pass tau kiba sida desam akan memong the condemn torokli Rajya Sabha da makata na bill si pass torokla bade akan makhongjang sanction na basem sab loi re hana su lubasin thamlakli loina na Manipur gi BJP na luching balenga ga sigi fireb kari leibge haibadu miam da khangan ga da bani hana su taksilakli ngasi sagol ban modang lerak teleba desam office the pawmi singa unaba madalu pasigi vice president and edition high Citizenship Amendment Bill 2016 nasi pass tawda bi yade harabasu India gi awang nopok lamdam sing council loida bane loina na karingba makata na miam gi apham gi mayok ta maruoina awang nopok lamdam gi miam gi mayok ta bill se Rajya Sabha da pass tawduna sanna hanna na ba honarak labade awang nopok lamdam gi miam ga loina na akan makhongjang sanction gani haibo wafam thamlaki हारिबा बिल से हयंग पांथोकदोरिबा राज्य सभा की मिफमदा पास तौरप तारगदे नॉर्थ ईस्ट की मियाम ngasi changsingibo khongjang adagi hena sathiba adugumba khongjang amakak lakani haiba wafam simasu desam gi makai dagi thami bill si pass tawdaba yade haiba taragadi moina pass tawgadoriba bill se north east council loidabani north east yauna hariba bill si chadhanakna honaba taragadi north east khundariba tongan ba furup sing masigi damakta thabak chenbi chongbiriba koi civil society organization ma'am student organization ma'am masi koina punchilaga reason asigi oiba tongan political autonomy amagi damak khongjang changsinaba desam sem saba loire haba wafam si gi desam gi makai dagi phongdok sari Central Trade Union singna ngase upung taruk taki hauduna leba pum da kauki pum kuntra taruk ki general strike amasung Citizenship Amendment Bill ga mari lenana Northeast Students Organization nesho na changsileba khongjang saugatuna All Manipur Students Union M suna ngase upung manga dagi numidang waram pung mari phawba Sathaki ba general strike number oiraga state sigi mausagi punsida chauna akai pi krei lambi da lanai gari singnatana passenger pu bagari amata chena khide kaithel ayamata so nomagi chara tanu mioi ama ani natana kaithel phamna khide general strike sina manam oiraga state sida ngaseyuk angan badagi hauraga state sigi district amaga atopa district amaga faunaba passenger pu bagari sing yauna state sigi asidagi atopa state ka faunaba passenger pu bagari sing amata chena khide State asigi tongan district singi mapung oiba kaithel sing amasung Imphal City gi mapung oiba kaithel sing amata thong hangna kide lambida kaithel da mi tinbagi chang yamna hanthaki Trade unions in the Kaukib nationwide general strike as Sargo Moina Sanjan Tung Labor Agriculture Department staff singna Sintha Leptuna general strike as Sogatun Wakat Mifam Chatakray Wakat Mifam Maduna equal pay for equal work minimum wages at least rupees 18,000 per month inscribe new contributory pension scheme fill up back-end post regularize casual contract outsource and scheme workers stop privatization haina thab banner ke asijinaki Wakan mifam adu Marilan and coordinating body trade unions Manipuri chairman Laistram Sotin Kumana Fongdora Kibada ngasti state sigi miamna mapung fana sagutuna laibak pumagi wena sinmi sin changchiliba general strike asina
mayek seng na takle madudi center badi state le de belengak na lomi sinmi madi worker sing mayok ta changsilak pani tinium yab ngamloi lengak na makha ta na lomi madi sinmi sing mayok ta khongthang kya changsilak pa tarabade miam gyoy akan mi ho lakane fiba masida center badi state asida le de belengak na lebak praja gi ihul khang na thabak taw phagani hana phongdoraki general strike asi chama da chama mai pa haibiyai makhan kaya gi tongan tongan ba sinpham da thabak suri ba mayam maru oina ekhoi gi leipa asda leriba sinmi karmachari lak taraga nipan mukna saru yaba sumanu minini gi general strike asina achoba sapuma ngasigi paliba sarkar sigi mathakta soidana piragani haibase ekhoi coordinating body of trade union gi maike de ekhoi chap chana thajai Nauna Puthorok National Pension Scheme Yaning the Ufong Pagaloina, a common charter of demand Taranito Taladuna, VSNL staff signasu trade union Kongjang the Sarup Yaki, VSNL Employees Union Manipur District Secretary N. Moti Kumar Nahai, Sathari General Strike BSNL Giwani the Quadi Hermapung Fab General Strike Mane, General Strike Sibo. How would the Lueva Power Union is in Mafung Fana Sarup Yagan Haraduna, Makna Strike Sigbanunda, subscribers sing the Kudong Chada Batanga Matam Strike as Lued Before Kang Minasi have Wafam, Tamlaki. Banbayabadi Strike Shida, Group CM Sung Digi employee Chahum Kunlum Sarup Yari, Nakalamramda, Manipur Government Planning Department Su Strike Asibu Mapung Fana Sagat Lihana, Fongdorakli. Planning Department Employees Union President Suwariba, Manipur State Government Employees Federation Vice President Saratna, All India State Government Employees Federation Makhada, Government Employees Singna, Contract Casual and Master Role Employees Singbu, Regular Tahan Bahaiba Asina Chingba, Akanaba Demand Sing the Changshiliba Kongjangasi, Madam Chai Heba Wafam Tamlaki. BSNL Employees Union Yamna, Equigi, Warujaba, Yamna Nuizadaba, Womenta, Hiragati, Hogiba, February Tarikunmari, 2018, Honorable MOS, IT and the Communication, third pay revisions. Piragani had a Sul Toramaga, Ujipova, Progress, Isataba, December Tarik Onda, BSNL EU Nasu, All India and strike Amatonina Torambadu, Nasi, the Gihoriba strikes Labana Maram Oiraga, Equigi strike to Yetoki, Hojipauda, Equigi CSQ leaders Singa, Quigi Gomenga, Warisana, Vista Yanabangandri, Equigi third PRC, Karimba Yanar Tragadi, Equi pen down, tool down, strike out Satrapay. Laiba existing casual master role employees, contract employees, they are working under the important flexi programs. Bharat Sarkar ki Manipur Sarkar ki samaj da kanaba adum program mayam moine implement tawda moisu asoba role am lawri bane employees sing se adun high employees sing se service condition se mase improve tawbiu. Trade Union Singh strike as Sarko Moina, Manipur Labour Postal Department staff signasu Tabak Lepagi Kongjang Sanction Ki, Siri Kamalesh Chandra Committee report Chana Handuna, ZDS staff sing civil servant status PU Amade, minimum pension wena Mamang the Lautoki Pig Sada Yankai Pig when happen to Chingmatongan Tongan but charter of demand Kulumdoya Made, workers sing Yaipan and Aba, common demand Taranito Taladuna, nationwide general strike as Postal Department, Mikey Degisu, Sagut Kibani. All India Postal Employees Union P3 Secretary M. Nabachandran Fongdurpada, Hariba, Tabaglepagi Konjangashin Postal Department, you and Lady GDS staff, listing Ama Chanipana regular staff Chahumlom Consile, workers in Tabaglepagi Konjangasitang Mapan, Haying Pawa, Chatagani Fongduraki. All India go in a trade union group Mayamna, Pulagan nationwide Toba 2 days strike. That 8 and 9 of January, Sito Busida, Postal Department is Uena, Kogi, Tanjari demand, see, Tongan Ba, Kogi, Sato demand 21, the Postal Department, Uena, Toba, Adumba, Sato demand, the best Torga Tobuni, Adugolo and Lona, Koi, Mayamgi, Suda Sukoi, Sato demand, see, Part A, Part B, and a Kaido E, Part A, then a Postal Giweba, Tonganba, a Kogi, Pen the Ba, Kogi Ningbutundo, Mayamdu,
yawa ko chato demand sing ni adugolon asi hariba demand sing asi ko kuina matam kuina tanala ba hekte strike si toksin banate ko government hanjil hanjil har matung da government hoji lai government pb da badagi hoji ko strike si tok do yadre hana decision lor matung da ko tok jabane aduga part b sina ko common issue ko gi lai riba workers singi awaba pen da mayam du phondok tuna adumba asi lai riba nationwide ki strike asi ko saruk yari India Pumbagi trade union Sinangasiu Pung Tarukaki Hoduna Lebak Pumba the Koki Pung Contra Taruki General Strike Sung Citizenship Amendment Bill Gamarilena and Northeast Students Organization Changchilib General Strike Sida Saugatunangasi Pantoi B State Brander Association Ginupis and Kumalampaki ISBT Mamang the Lambiting Kongjang Sanction Key. Bishnupur district so general strike sinamaram oiraga district asigi nomagi punsida chaun akai bi kre lambida general strike sagot pasing thoroktuna nungthil gi angan matam phawbada matek lambi thingmai khongjang sanction ki dukan kya thonglona ki kaithel pot yona ki dabagaloina lambi da gari chen gi chang hanthaki general strike manungda pamda thodok thoktana nabagi damak Bishnupur police ki ASP gi miyang makhada police personnel kyana lambi da ngak sen gi thabaksu sathaki Trade union singna Kauriba Numiniki of General Strike si Manipur Sumapung Fan Chatariana, coordination of trade union and leaders ki chairman El Sotin Kumana Haidi, Ngasi Irawat Vavan the Pantoki Paumi Singa Unaba the Makna Hai, Manipur da Taretsu Pay Commission Kudakta Chanahanba, Sinmi Singi Kushumal Thad Yam Palising Taranipan Piba Made, Manipur National Highway Singda, National Highway Protection Force, Thamba Habina Chingba Tongan demand Taramapan Taladuna, Ngasi Upung Tarukitang Mapan, Haying Midang Pung Taruk Faba general strike asi sathanan na lauto ki bane hariba strike asina status ti tongan ba lenga ki employee listing yang kai gi mathak council loinana casual master role work charge amadi nomagi khusmal gi damak suri nom liba sinmi lak ani hen bana strike asibu saruk yari Masig Matak General Strike Mafung Fana, VDF personnel sing, Home Guard sing, Kaitel Fambi sing, Asha workers sing, Angalwadi workers sing, Amadi Tongan organized, Amadi unorganized sector, the lady workers sing na, Saugatli, Hayeng Su, Makata Namyam Strike Sibu, Saugat Piu have a wafam, Tamlaki. General strike asina ngasigi bharot lengakta akanba pressure suri nobiba kangbu singna pukhali demand singa se masi tangai fedana pithok tabe yararoi haiwa khala do phone gani haibase madugi mieng de koi sum general strike si pangthoi bani Horticulture Department के आया बियाउतन स्टेटस से मपानिक पुसलकपा horticulture की पोलम पुंबदा अथिंग लेरगन हैना मिनिस्टर थानोम श्याम कुमार ने लाउथोखरे नाकल मरम ने इम्फाल सिटी की मनुंग चना लेरिबा लंबी सोरोकता सन अमदि सगोल न चिंगमा के थादोगलिबा सिनुमि तारानी की मनुंगदा मपु सिंगना लौसिन दरबदी आईएमसी न फादुना सिंगयाद थादोगलगनि हैरी Babu Prada Labor Secretariat Office ta Paumi Singa Unabum the Horticulture and Soil Conservation Minister Tonojum Sam Kumana Hai State Sida Ninkin check Togdana Myanmar Yauna Atobe State of the Lebak Sindi Pusilapa Horticulture Go Polam Sing Sijinabas number Morga Miam that Laina Lion Kaya Narak Yabig Akib Leire Mapanik Pusilak the Polam Singer Ninkin check Tonaba dealers Sing a Pusilak the Polam Singer Department Gimarilena Authority da Register Tobio Register Toba Sida Shell Tingloy Miam the Chemical Sijinadaba Apab Makali San Tangi Polam Panganaba Miamna Department Gimating Pangbiu Hada Minister Tonozum Sam Kuman Apil Torokli Horticulture and Soil Conservation Department ki Director K Kivjenna Ngasi January Nipanda Order Mathokton Horticulture and Soil Conservation ki Certification Yaudana Dealer Amatana Infal Dimapur Infal Jiribam Lambida Port Pusilakpada Athing Tham Lehari Horticulture products gamay polam khudimak dealers sing aduna horticulture department ki director da register tawgadabani register tawdaba dealers na pusla posai sing adu khuduk athing ba thamme jiba manipur pusle por myam si adu ki dealership tu masa khangdabana puning mina pusle urkhunda ki port purak tamen de port purak stemang purak puta athing kana su leite horticulture department te law number run su leite masa khangdok ba haitare pori posing do ngasi di manipur da
तोान तोान लेना तेना हेंगलप मस खंगदब पोट याम पुसलप करम केमिकल्स मिक्स तौबगे है खंगदब मरम खुदक्तगी अथिंगबजी ममांगी दिसेंबर तांग तराद ऑर्डर थोखरे इम्फाल सिटी मनुंग लेरिब लंबी सिंगदा सन्नम सगोल मफम मरंग खंगदना थादोक्तुना थंबासना मरम ओइरगा रोड एक्सीडेंट की थौदोक हेनगत हनबगा लोइना सा सन सिंग असिगी पुनसीदा यामना चाउना सिंगबम ओइरकली फिबम असिदा इम्फाल म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन मदि महूत की मियंग मखादा लंबीदा थादोकलेब सन्नम सगोल फादुना सिंगयादा थादोकलगने मपु ओइब सिंगना लंबीदा थादोकलेब सन्नम सगोल सिंग नुमित 10 निगी मनुंग फावबदा फाजिंदुना थंबियु हाना महूत की मिनिस्टर फम्स पूरिबा थौनाउजम श्याम कुमार फोंदोरकी नाकलमरम नुपी कैथल मनुंगदा नुपासिंगना यामना येंगबा नुंगाइतबा मोंग पोट योलिबासे मखाताना चथरबदे वार्निंग अमत पीबा तौदना फादुना लोंगी मतुंगिना मतिक साब चैराग पीरगने हानसु मिनिस्टर असने मखा तारखी नुमित 10 मनुंगदा मपु मपोसिंगना सलमसुम सगोनसिंग असि मपु मपोदु उजिक्ति वार्निंग कासु तौरे संजिंग कोइना लंबी खुदोंग थिबा याम एक्सीडेंट थोलप मयामसिना मरम बरे कोइ फार कांदा संजिंग कोइ नोमाइसिंग सिंग दा कोइ थादोखरने सगोन सेम कोइ ट्रीट तौरगा सगोन फार कांदा मराक नक पसिंग सिंग कोइ सिंग कोइ थादोखरने अतगदी मिसि मिना थोलकपा एक्सीडेंट थोलकपा अदि मोइसिना कोइ सोलकत मयाम सिन तौरगा ngसकी कोइ याम अदि मति खुदोंग थिबा याम थोलप मसिना सो मरम मने इम्फाल की बाजार मनुंगदा इमा कैथेन जी मणिपुर इमा कैथेल पृथ्वी इमा फम नुपी फम कैथेल ममिंग चटप इकाई खुनजरीब कैथेल अकोब कैथेल मरक्सीद नुपा फमद खुद वार्निंग तौना मधु आगे मतंग खुद मधु फागने कोर्ट केस लाइवन मोरगे MPS ने लब एग्जामिनेशन के आगे फल हाइदोपंगमदन लेरे MPS की माइकईदगी कोर्ट ने पिरप वायल इनगनी हाबिगी चपसाब फिरेफ लई हैना थमलकली ngasi MPS sin sinduna North AOC leba commission asigi office ta paumi singa unatuna commission sin pangthok liba thabak thorum singi matang da paudam ki paumi singa unabadu da commission asigi chairman oriba han lieutenant general oramba konsem himalay na fongdorok matung ina MPS sin loba thabak khanmagi thaurang singda tongan malupam de miyoi ke agi maikeri case torok padagi thabak lobagi fal haidok pada tinthaduna leiri matam gi matung ina MPS su improvement taunana kan honare miyam gi motar ba matung thabak lobgi matangda tongan ba sakho tharong kya su paikan ba same sariya ba wafam thamlaki Manipur Civil Service Combined Competitive Examination AMCS CCE 2016 ga mari lena case hearing su laklib January taramari da chathagadori hana Himalay na makhataraki nakalamromda LMS Law College Hindi Teaching College amadi College of Teacher Education की Principal लौबगी मतंग से High Court की Stay Order में लेरी लोयना Veterinary Officer लौबगी CDPO लौबना चिंग क्या से Court ruling लेबना फल हाइदोक्तन लेरी MCS CCE 2016 की केस कमरी लेना RTI की खुथांगदा पकुमचे येंगबगी मतंगदा मियाम वाफम क्या थमलकी बासे की मतंगदा MPSC की Chairman कौनसम हिमालयना फोंदोरकी बदा कनागुमना एग्जामिनेशन था किबा मियोय अमगी पाउखुम से येंगे हारबदे इन्फॉर्मेशन कमिशना मियोय अदुदा हाना खंगलमगदबनि हाइबा चना पथाफम RTI की मनुंग चना यावरी हारिबा चना पथाबसिदा युमफम ओइदुना RTI की खुथांगदगी पाउखुम से येंगबा याबा यादबगी वाफम लाखिबनि हाइबा वाफम पलखी प्रिंसिपल LMS लॉ कॉलेज गा अदगी दी हिंदी ट्रेनिंग कॉलेज ऑफ टीचर्स एजुकेशन सिगी मोई प्रिंसिपल अममम अहुम खनबगी सी कनो कोई कोर्ट ना हाई कोर्ट ना स्टे एम खक पीबदगी सिगी रिक्वेशन लेरसु कोई अदगी प्रोसेस चथरी कोर्ट की रूलिंग मतुंग इन हाइदोक्तना लेबसिना CDPO लोबगी वेटरनरी ग्रेड 4 वेटरनरी ऑफिसर लोबगी कोई हाई कोर्ट की रूलिंग मतुंग इन अदुम हाइदोक्ट्री 2016 की पैखासी की चेदो हंगब मतमदा एकोई कमिश्नर लाग मतुंगदा अदु पियो अन कोना पिथोप हौरुबने बेस्ड ऑन दैट अदे केस तो होना रेदन इंफॉर्मेशन कमिशन ना हाइबना थर्ड पार्टी सी जो पियो इन पब्लिक इंटरेस्ट होइतार दी पिगदमने अदु पीद्रिंगदा थर्ड पार्टी दु दहाना इंफॉर्मेशन पिरम ताबो डू यू हैव एनी ऑब्जेक्शंस एन अदु गिदु इंफॉर्मेशन कमिशन ना हंगौदबा
Status da medicinal amasung aromatic plant park sanataba yauna case cropping forward to yana nabagidama Council of Scientific and Industrial Research CHIR Northeast Institution of Science and Technology Zorat amasung Directorate of Ayush Manipur ani marakta MOU ama ngarang Zorat taleba CHIR NEST ki office ta sign taunare hana Health Minister L Jayantakumar Fondorkli ngasi all secretariat taleba Minister Jayantakumar ki office ta pangthok ki Sahiya Sigoiba Art and Culture Department I calendar form ga mari lena pamu singa unaba minister makhatana hai hari bathabaga CHIR aroma mission hari project asigi makhada paikhat kadabne machine status leriba lawmi ke ada medicinal plant thaduna income generate tawbada achoba mateng ohellaga nei project asigi makhada aromatic herbal medicinal plants sing ase matau karam thagani haibagi matangdagi hauraga lokpa masung sel onthokpa fawbada darkar laiba equipment pumnamak makoina phangangani loinana lam hector yankhai puthokpa mapandagi lakadaba official amasung experts singe transportation hospitality yauna accommodation pibana state ki daita oigani habu afam thamlaki अखोइना मोइना पिरिबा मखल मेचिन जिना कोइ लेमन ग्रास ओरो एरोमेटिक ओइबा मखल की पाम्बी थारो मतुंगदा मेच्योर्ड ओरकांदा कागा मोइना पिरिबा मखल की मेचिन जिना स्टिल तोबा थाउ सुमदो मतु थाउ असुकसु फंगे हाबि रिपोर्ट से कोइनो से मोइदा पिबा ताय हाइरिबा मयाम जदगी फंगे मखल की द होल प्रॉफिट विल गो टू द फार्मर्स हाइजे फार्मर्स पिबा हायन तोरिसे थ्रू सर्टेन मेकैनिज्म थ्रू आयुष डिपार्टमेंट मतलब कोई फार्मर्स के फंगन मतलब इनकम जनरेट तौबा माइक्रो इकोनॉमिक्स बूस्टअप तौबा एंड अल्टीमेटली मतलब कोई स्टेट की नेशनल लेवल की मधुगी मैक्रो इकोनॉमिक्स दा तौबा मखली पोट म ओइना बहना बन हाइबसे it is our target and it is our ambition ayush directorate ki makha national ayush mission naam hai janam le government india gi ar masida khoi nangai kan chenjarak ba kon tawgi etna ko hona jar mukil potama government india gi national ayush mission hai bisna kai sha se release of grant for creation of capital assets hai tanga sha se release to pire ase manipur gi oina 4 crore 34 lakhs 54600 Manipur Police Department ki Director General of Police LM Khokten Luchingirang ase district singda thengnariba law and order amade administrative matter ki matangda khana nainaba ki thoramama ahanba Manipur Rifles ki banquet hall pangtokrai thoramado the Manipur district khudingmakta leiba superintendent of police sing Manipur Rifles ki tongan battalion sing ki commandant sing amade police ki makok thongba official kyana saruk yaki Mamang sahi kumjal singani taranipan gi jun kunma thoida achob drug ki consignment ki konana mayum dagi faraba tungda jail da lerkhiba Chandel gi ADC chairman oiramba lukhosai jau jail gi masangam dre haduna layeng ba thorak laba matung hospital da amade ma ki lamphel kwata gi mayum da leiram dre court mahaku michel nyana lautok rehari Khunai ama chawkhat pa haiba se khunai adu da leiriba nupi khunai adu chawkhat laba matamda ta oiba ngamgani hana education minister TS Radhi Shamna phongdokre district administration thawal na sindura ngasi wangjing da pangthokpa beti bachao beti parao gi thorom ama da minister Radhi Shamna phongdokhibani thorom adu ga mari lenana chahi 19 gi makhada le nupi macha singgi oiba cross country race lamsang lamjela masuk minister lamthaki amaram danga sigi thorma tuda DRDA thobal na pradhan mantri jan vikas karyakaram PMJVK gi makhada class 11 tamlibi nupi macha yankhai tarukta cycle su yenthoki Kangpokpi district ki banung chanba kala pahar ki paren hariba khulla sidahu ki bachai tararom dagi fanglak traba mai MGNREGS ki makhada job card mari Imphal Dimapur lambi dagi khulla si takhiba lambi asi athubu matamda lengakna madi mari lenaba singna miyeng sangbiduna semjin biu hana Progressive Youth Club paren thadrok pachero lamada pungning chingsilakli
Manipur the leader of Chingam Sung Tamani, Imaivel Singapun Matawana, Hiram Kada Tabuk Tominera Matamdata, Manipurasi, Mapalam Itil Kahan Ngamloi Hana, Wainam Assembly Constituency MLS Ueriba Pollution Control Board Chairman El Radakishon Fondokre, Wapama Singachikangpok District Manung Chanba, Bungte Chiru the Pangtopa Bungte Chiru Village Women Welfare Linkat Kibagi, Yankai Mangarak Suba Foundation Degi, Nungbi Jungbagi, Maikum Hangdokagi Toram the Fondokibane. Koi women society na pangtho iba program na se koi yamna maru oi yamna significant oi ba anoba se hisina lakpaga sumna pangtho pi re herga namdam mesi gi imai bil singna lori ber roles namdam mesi gi imai bil singna darkar lebe singa se ai sada mati government da namdam mesi gi district executive deputy commissioner da district level all the head of the district level officers masida koi imai bil singsa darkar lebe se habi gadamani madu copy singa do koi da amadi honorable chief minister pibi gadamani sakara se leba kini praja kini Prajana Simba Gamini, Prajaki Wapunamaka, Government, Nabating Pangani, Masik the Chapchana, Government, Sinanga Lepaga Lere, Prajaz. Kangpokpi District Nepali Asian Village Kitching Changparing, the Huba Popi Pambi Sing, Nasin Nap, Kangpokpi Police, First MR, Second MR, Infal is the West Ki Police Team Amana, Yanta Tunamangan Kray, Nasiki Kongcherado, Napki additional ASP, the Kangpokpi Dishin, Luchingduna. Police personnel Chani Yankai Rom Saruk Yadun, Chingmai Lam Eker Cham Kuntra Mangarom the Taramba Popi Pambi Sing Yantatuna Mangan Ki. Matanga Shwada, break him again, break him to the Salai Holdings, Natongan with Lam the Tabak to Belam the Mystic Miam, the award Piragani, and Lautoki with Power Made, Manipurum Song Malam Gitongan with E Pow Sing Pudun, Lakchage, Impact News Bo, Miging Tadun Libu. Break him the Mayam moment Tram Nokchari, Loin and the Bulletin Makata, Pow Sing, Miam the Pijari. Salai Holdings Private Limited Chairman Naring Summerzitkia Pokpalai Kidrabanaring Zugendra Kumar Buning Singh Boina, Tongan Ba, Lamkia the Tabak Torbelam the Musik Miamda, Salaina Award Piragan Harry. Pigather Award Singer today, Ahan by the Journalist Award, Integration the Yumpam Morga Pau Iba Journalist Sing the Piga the Bane, Anisubada, Social Activist Award, Asina, Kunai the Tingri Bawa Anna Sing, Maduena, Mawa Mapura Bakaina Karabasingi, Yaipan and Bahona Bisinga, Piga the Bane. Ahum Subada, Social Reform Award, as Social Movement, Politics Kamari Lenaba, Tabak Tobomu Singda, Piga the Bane. Mari Subada Teachers Award Amasung, Manga Subadana, Dharma Gilamda, Haitoi Singto Muida, Piga the Benhadi. Harib Award Singer say, application Taraga Piga the Award Nate, Salina, Sample Sing Komgalaba Matung, Screening Taurabak Matunda, Piga the Nihadi. Hiramasing Matang the Terra, the Level Salai Holdings Private Limited Office, the Palmi Singer Unabamada, Chairman Naringum Summers in the Fondor Kibada, Mark Pupok and Bapok Miam, Zugindro Harga and Kangaba Naringum, Zugendra Kumar, Kumzali Singer. Listening Machapan, whom for the Progressive Education Center, Linkatuna, Lamdamasig Education Sector, Achoba Home, Purana Bahonarame, Apokpana, Mahiro wedding Matam the Su, Lebak social movement sing the Achoba Taudang, Loram Ki, Loinana, Dharma Gilam the Su artist, Drama Gilam the Su artist, Moina, Tungan role Kia Yaram Kihari, Maramaduna Apokpana. Kunai Sigidam Tapang Toklam Taudang sing Nahona Miam the Kangan of Panam the Progressive Education Center Su. Nahona Hingat Lanaba, Hotnaragan Hana Fondorki. Progressive Education Center C Amuk Nauna Hingat and Gay. I begin Mississippi Pinning Bagi the Makta, Kasiki Pressmit Kokjabani, Progressive Education Center since 1960 Degi Hona, Masi Leraklava, Sidat Tambiramba, Sideki product when a Topi Graba, Ayi Babagi Satra, Ayi Yamba, Ayi Uncle Gumba, Mayam Sing Loinamak, Masisida, Koyi Karigumba, Information, Hena, Babagi Maramda. Adi Makata na Karigumba Toning Balegadi, Madu Kanganabagidamaka, Salai Holdings Private Limited na Aquina, Tong Launa Hangduna, Aqui Legery Habits Progressive Education. How Kibasahi sing the Sing Chonum Morga, Low Panbiatan Laki Batankamgi, Lampel Pot, Lokolda, Lomisin, Kauka Tadun, Sin Pamas with my partner Chatari, Hiramasing Matang the Impact News reporter Ilam Musukagi Akanaba, Pauda Mama. Impan is district manung channa leiba tangkham lampel lokol asi haukhiba sahi singda ising thumjinduna lau panba yadana aremda taduna leikhi adubu sahi ahungi mamangdagi laufam sing asida laumi singna lamdam asigi miyamna pamna sanariba kaukha pambi thaduna senda lambi ama oina leidi
लौमी सिंगना सही अमदा लौ संग अमदा लुपा लिसिंग यांखई दगिना लुपा लाख अमा फावा इराय लाइना तानबा ngami लौ सुम इसिंगे चाव हेंजलकपनिना इसिंगे सुम थुमकपदगी लौजी चारक्तबदगी अखोइना कौखाजी लिंगबना फरानेना दमाना लिंगिबने थाबददी यामना चांगदेदा लुपा लिसिंग अनि अहुम मदमाइना चांगे अदुगा इनकमदी संगम अमदा अखोइना फंगाइजिदी अखोइ इसाना तांजरगना लिसिंग निफु यांखै दमाइ फंगे लौकोल असिगी लौ परी यांखै हेनबदा थारिबा कौखा असि यामना लाइना सेल तिंगदना थाबा याबा पांबी अमा ओइबना लाइरबा लौमी सिंगी मफमददी कौखा असि कानबा अमा ओइरी अखोइगी ngasi lampen pa hariba tangam khunna sida ising isauk thokpadagi अखोइगी लौसिंग सिरिबा खोलिबा मयाम असिना अखोइगी कौखा हरिबा असि थाबदगी अखोइगी मयामगी अवाना कयाजे कन्नै अदुना मणिपुर की लम अतोप कयादा अखोइगी इसिंग इसाउ थोक्तना अखोइगी लौसिंग सिबा तारगजु मयामदा इला मेसेज पिनिंगिजिना कौखा हाइबा पोट असि थाबिरगा मयांगी अवा नाजे कोनगनी अदुबु करिगुम मतमदा इसिंग वाटपा अमदी वाहिक हाइबा तिल मखल असिना तारकपा न मरम ओइरगा पोथोक वाटपगी मतांगसु हेक हेक मायोकनरी कौखाजी थाबो थारगा हेता लोक पदी लोकते माजे कमाई तौगेदा अखोइगी ताबा हौगलको मरी चटपा हौगलको काजिदा नोंग ताददना इसिंग फंगदरती तानबा याददना हुजिकसु याम मांगदना लई मोइसि मणिपुर लैंगाक अमदी मरी लैनबा लोइसंगना हिरम असिदा मियंग संगलगदी कौखागी पोथोक असि हेना पुथोकपा अमदी सही खुदिंगी मणिपुरगी मफम कयादा इसिंग इसाउना मरम ओइरगा लौ लोक तबगी अवाबसिंग थेंगनरिबा असि खरा मखैदी कोहनबा ngамगनी गवर्नमेंट की साइड दी अखोई अदुकी मतिक पांगरे अखोइना थारिबा हुजी कौखा संगम मसागी लौ अखोइगी इसिंग इचाउना सिगी खोखी तौरगा चाहौद्रबनिना गवर्नमेंट की साइड गी अखोइना थारिबा पोचिदा खितंग हेना ताननबा खोननबा थारिबा पोचिदा चानै चानदे हाइबगी कैनोमा खितंग येंगहन्निंगी मणिपुर की यामना इसिंग थुंगनबा मफमसिंगदा लैरिबा लौमीसिंगना लौ उबा यादबगी अवाबा अदु कोकनबगीदमक ngasi tangkhanggi miyamna uriba kaukhagi lau pathap asi paksanna santokpa mathau tare impact news ki damak miyamda paudam jariba aisa elam musuk tangkham lamphel lokot imphal is Numin mangan sumna chathagada puthiba lai haraubu ki thorum Tripura ki Governor Professor Kaptan Singh Solanki nasar yaduna Tripura da leba puthib devta mandir da haudokrei Tripura ki mafam kyad khundadun leba maitai singh na punna khusham naduna January 30 tagi hauduna taramatoi fawba chathagada lai haraubu festival ase haudopu ki thorum ma Tripura ki Governor Professor Kaptan Singh Solanki Manipur ki ningthau laisam sana jawba Tripura ki Health and Family Welfare Minister Sudip Roy Burman Revenue and Fishery Minister Narendra Chandra Dev Verma Ukal ki President Sanambam Navachandra Maite yauna miyoi kyana thoramadu saruyaki Tripura ki mafam kya khundari maite singna utpa nat ki oiba jago isaina lai harau thoram gi ahobud numit ki mapungoi basaktam oiki Senapati District ki Mau the Pangtokpa Mau Naga Fur ki oiba Taibong mapuna miyoi babu semlakiba kumai Situni Festival da Sakoi Rosemary Tribal Foundation for Cultural Heritage and Conservation of Identity Kaisampa nasu sarugyakrei lubasigi chairman ke Rosemary Mauna luchingduna sarugyakiba festival aduda lubasigi maikaidigi khunja singda achama khudol piki amade Manipur da lemineba furup singi marakta amatoina hingminasi haina paujel su miyam da piki Kairau Kendra ki manung dalai minority furup sigi phapam thokpa khudong chaba khudimang athu matam da fangalagani haina Kendra sigi MLA L Rameshwar na phongdorakli wapam singasi kyamgai Muslim awang lekai da Pradhan Mantri Ujwala Yojana scheme gi makhada LPG connection amade MOVC gi makhada EDP gi paika patre tailoring machine yen thokpa gi thoram da phongdokki bani MLA Rameshwar na makhata na ha kibda Kendra sigi manung dalai minority sigi phongom thokpa khudong chaba sing mamang da palamba Panglam da adu hauzikti anoba lenga kasina mafung fana fangan ngamlagane loinana Kendra sigi manung da hauzik lambi thong madi ana laing lamda thengna ri khudong cha da sing shu athu batam da ko lagane aba wafam thamlaki
ꯁꯤꯗꯤ NBN ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯒꯃꯦꯟꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯨꯡ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯠꯂꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯧꯔꯝ ꯉꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯪꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟꯁꯤꯡꯅ ꯇꯦꯂꯔ ꯁ꯭ꯋꯤꯡ ꯃꯦꯆꯤꯟ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯏꯀꯅꯃꯤ ꯐꯒꯠꯅꯕ ꯑꯗꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯐꯤꯁꯔꯤꯒꯤ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥ ꯃꯆꯥ ꯊꯥꯗꯕꯤꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯥ ꯏꯀꯣꯜ ꯍꯦꯟꯒꯠꯅꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯋꯥꯔꯝꯃꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒ꯭ꯌꯥꯁ ꯉꯁꯤ ꯄꯤꯔꯤꯁꯤꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥꯗ ꯀꯣꯛꯄꯗꯣ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ Roofmal Theatre ki Vice Chairman oina thau puramba Yambem Ibobi Singh ikhang khanghodana haukiba January 3 ta laikhidabada theatre asina minute ani 2 minute leptuna awaba phongdokre haina Roofmal Theatre na thokpa chirol amada khangalakli Amaromda Taramapan Suba Roofmal Artist Memorial Drama Festival 2018 ki result lauthokle haina Theatre asin thokpa chirol amada su khangalakli result asagi akupa marol theatre asidagi khanglab yagni haina chirol asina makatarakli Ragalong Baptist Church ki sahi kunmunga surak ki Silver Jubilee Celebration ngasi harau tayam na pangtokre celebration adu Amazing Love haiba theme da Imphal Valley da lady batongan tongan Baptist Church ki mihut sing na saruk yadu na pangtoki thauram adu ki manung chana Ragalong Baptist Church ki Executive Secretary Reverend Mansi Gangmai na monolith masu maikum hangdoki Lakliba January tara marida pangthokudurba Saton ADC Tamilang constituency ki by election da BJP na puthokpa candidate Kadi Zanbao election asida thengnararoi by election asida BJP amasung NPF ka lamba thengnabagi fibam da leire ADC ama leikhidabagi pangthokudurba by election asida BJP ki candidate asina mikal thengnaroi dabagi maramde AN Birena luchingba lenga asida NPF su Kongbu oiri masina maram oraga lainga ga se ningthina chalaiba yarna nabagi dama coalition partners singi interest mikalasi thengna naba lep kibani haina BJP Manipur Pradesh ki General Secretary N Nimbus na thokpachi role amada fongdorakli Hauzik sanabagi pauda ahanba ANYTK day and night under 15 5-man aside soccer tournament ki semi-final match sing sanan naba same sabal loikre Apun Banarol Tausil Kanglup Tangoi Banasunduna Club as he Sanam Tasi Taruk Sana Kiba tournament is Hadma quarter final match Duda Bolero FC Bamoleka Sanaroi El Biki na Panjal Ama Loinana Seo Singjamai Wam Ketrileka Sanaroi Rohit Iring Bamna Samathan the Chanjakiba Panjal Ama Yauna Bolero FC Bamoleka na Seo Singjamai Wam Ketrileka Panjal Ani Shinoda Mighty P Kibakalana Anisuba quarter final Dana 1000 FC na Toro FC bu kicks from penalty marks ta Panjal Anishino the mighty Bapi Bangamki. Zatariba tournament is the quarter final da ULTWO team A Uripokna A square Pasoi kicks from penalty marks the Panjal Shino the mighty Bapi Bangam Kibakalona and Marisuba quarter final dana Lampel Lampak FC na ULTWO team B Uripok Panjal Ama Sinoda mighty Bapiki. Satharagli Soka tournament is the Manipur Tongan Mama from Singing Lakwa football team Kunmangana group Mariton Kaiduk to league match sing the Ato and Tanaki. Hayeng tournament is semi final match Animag Sanaragani. Kuntra Suba Chazing Inat Kanbaluf Langtabal Kendra football tournament CWC Chazing Mamang Lekai Makha Mai Pakre Chazing Inat Kanbaluf ki Sanabunga Wediba Regional College ki Sanabungda Ngasi Sana Kiba football tournament is Taram Duisaba Likta CWC Chazing Mamang Lekai Makhagi Sanaroi S Asokna Meski Kuntra Nipan Suba Minute Chankiba Matangaram Panjal Aduna SNSC Lilong Hauribi Panjal Amasino the Mighty Bapibangamki Tim Tara Matoni Saruk Yadun Chatriba football tournament is Hayeng Sanagat Anma Likta CYDOL Lilong Chajing Singkong Lekayam Sung MC Lilong Chajing Awang Lekaiga Anisubat Liktana LYSSU Lilong Kaitelamadi NSFC Naran Konjin Mayai Lekai Anina Lamba Taunaragani
Anisuba Haibok Trophy T20 Cricket Tournament Tasiki Kundaki Pangtok Hauragani Hadi Manipur Cricket Association Mi Makada Langtabal Sporting Club Langtabal Mantripong Makaleka and Sinduna Satagada Cricket Tournament is the Saruk Yaningba MCA da affiliate Toraba Club with the cricket team Singna Tasiki Taramanga forward the Pompis Lapa Yaga Nihana Langtabal Sporting Club Ki General Secretary Gisero Lamada Kangalakli. All Manipur Bodybuilders Association get together with the Sanaro is Mutaram Opu Tormama Pangtokre, Tasik Tarukta Kumalabag Sports Complex, the Leba Association is Sigmaya Lushing the Pangtoki Tormaduda, Yaski Director Armstrong Pamay, Building PWD Chief Engineer and Norena Made, Ambagi President and Ratangalunana, Ambagi Tabak Torum Kar, Achobutodang Yaribumio Kana Seruyaki, Tormaduda Mamang Sai. October ani dagi Nipan Fawada Maharashtra gi Pune da pangthoki ba yangkai nithoi suba Mr Asia gi junior men kanglup ta an position tarakiba El Dinesh yauna mana mathum panglakraba junior men kanglup ki sanaroi manga amade senior men kanglup ki sanaroi ahum loinana senior women gi sanaroi marida achamba khudol pot sing pi ki ba loinana mamang sai gi December 13 dagi 38 forward Thailand gi Chiang Mai da pangthoki ba tara suba Mr World da junior men kanglup ta an position Kiba El Dinesh Tamade competition of the Saruya Kiba Zansi Maishnam Loinana Senior Women Kanglup ta Om Suba Mari Suba Manga Suba position Tarakibi W Zamuna Devi T.S. Sarita Devi Madi K Revita Devi Galoinana Senior Men Kanglup Sanaroi Ani Aduda Association Asiki Maiki Digi Tung the Lakadaba competition K Ada Mai Papangam Oyu Hana Sanaroi Singadugi Pungning Taugat Ki. If you are in a job which is your hobby, you don't have to work a single day. So to all those people, starting from my physical instructor in my department, Mr. Pradeep, I just read a book written about him. Noi mu yengraga, we envy a lot. You know, you come to the morning, you want to wake up in the morning because you are doing your hobby. If you are in a job which is your hobby, you don't have to work a single day. So to all those people, Humpum doi suba Sarchur Chansing ke CSI CBE Memorial League Kamnod Open Kang Tournamenta LSK Kangkut Wangoi Mai Pakre ngasi tournament na sige sana ki bataran ni Pansuba League match aduda Group A Kanglu ki team mo ore LSK Kangkut Wangoi na singjamai Kangkut Panjal kunito itaran ni pan mai thiba pi bangam ki Manipur Kang Association mi makada Singjamai Kang Association sinduna Singjamai Chinga Matakaliba Association sigi Kang Singda Sathari Bakang Tournament sida Manipur ki tongan mafam singda lak Bakang Kutarana Kang Dup ani thok na khaiduk tu na sarug yari Hayeng tournament sigi tarama pansub ligta NBKA Kangkut Nambolam sung KKCO Kangkut Pisum anina mes lamba tong nagadori Matanga show the bulletin say tension jadring ingamang wena headlines zamuna pijari Lok Sabha Citizenship Amendment Bill 2019 passed Taukre awang nupuk lamdam gi state sing bill sig mayok ke junction ki general strike manungda asok apan kaya so Taukre Citizenship Amendment Bill na awang nupo state ki miyam gi tung gi pun sirol da mongpam tawi boy ne thok le han North India Development Party na bill sib awang bathak condemn torkli Trade Union sina kaukiba pung kontra tarugama di Citizenship Amendment Bill gi mayok nation na kaukiba pung taramato gi general strike na state asig mausage punsida chaun akayo ikre Trade Union sina kaukiba ni gi nationwide general strike saruka moina Manipur so government ki tongan beloy sangi employees singna sintha lep tu pongjang sanction kre Horticulture Department ki ayaba yaudana state sida mapanda ki pusilak horticulture ki polam pumbada athing ba leiraga ni haina Minister Thonglosum Syam Kumar lautok rei amasung
कोर्ट केस लेबन मरम ओरगे MPSC न लौब एग्जाम क्या गे फल हाइदो पंगम दन लेबनी हाना कमीशन से चेयरमैन डॉक्टर कोनसम थीमा लेना फोंदोरमी